bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi, bon siman, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 3 di oktober, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Angie Dertje, asina nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Minister di Finanzas ta deliña e plan di impuesto 2023. Ademas, fase 2 ta cuminsa na Hooiberg. Lo sigui cu e trabounan di remodelacion pa e atraccion aki. Tambe, na apertura di Directie Ouderwijszaken a entrega permiso na seis cas di cuido. Ademas den deporte, medaya di oro pa Aruba den natacion na e Weganan Suramericano Asuncion 2022. I den internacional, na Brazil, Kandidatonan Jair Bolsonaro i Lula da Silva ta bai pa e di dos buelta pa elekshon presidensial. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Minister di Finansa Xiomara Maduro ta anunsiá e plan di impuesto 2023, ku tin komo meta pa yega na un sistema fiskal mas simpel i husto. E plan ta enserá e rekuperashon di Aruba su finansa públiko por medio di kompensashon, repartishon husto i mehorashon di kumplimentu di impuesto di siudadano i bishitante. Meta di lokual ku ta e plan di impuesto 2023 ta pa nos yega na un sistema ku ta simpel i husto. Esei ta e lema di cual nos a traha ariba e cambionan necesario y esaki ta necesario pa e recuperacion di Aruba su finansa publico. Nos ta awor akinan den e fase di recuperacion di Aruba su finansa publico, pero nos no ta haciele asino mas, nos ta haci esaki hunto cu compensacion. Compensacion ta necesario pasobra cu tin un situacion manera nos a indica di inflacion, esaki ta uno cu nos tin cu tene cuenta cune, si nos por pasa un rato e sheet di e meta, pues e compensacion aki ta uno cu ta importante, compensacion individual, pero tambe pa e negoshinan y den esaki tambe e reparticion di entrada cu pais Aruba ta haya for di turismo. Esaki mester e ora nan un reparticion mas husto, esaki tambe ta locual cu nos ta tene cuenta cune y mas cu claro e mehoracion di locual ta e cumplimento cu impuesto pa e ciudadano pero tambe pa esunnan cu ta bishita nos. Esaki ta e meta, pues recuperacion di Aruba su finansa publico por medio di compensacion, reparticion husto y mehoracion di cumplimento di impuesto door di tur ciudadano y bishitante, locual cu ta wordo yama na ingles e compliance. Esaki ta e puntonan cu e plan di impuesto ta dirigi ariba dje. Mas konkreto, e plan di impuesto 2023 lo konta ku un introdukshon di un tarifa nobo di BBO ku ta resultá di un tarifa kombiná di BBO, BAVP i BAZV di 7%, huntu ku un pakete di kompensashon pa individual i negoshi pa yuda mitigá e efektonan di inflashon. E pakete di kompensashon individual ta konta ku un rebaho di 2% riba impuesto di entrada. Lo subi e suma liber di impuesto na 30.000 florin, lo separá kobransa di impuesto riba entrada pa penshonado i lo hisa e reparatietoeslag pa penshonado di SVB ku 45 florin. Tur esaki lo yuda baha e peso di impuesto riba esnan mas vulnerabel den komunidat, kual ta nos grandinan i esnan ku ta risibí un salario ku ta ménos di 2500 florin pa luna. Pa negoshi lo redusí e winstbelasting di 25 pa 22% i lo mantené e investeringsaftrek. Nos bishitantenan lo konosé un subida di e toeristenheffing i lo repartí e fondonan aki na un manera mas husto entre ata, gobièrnu i e fondonan di TPEF ku ta pa mehorá nos produkto turístiko. E plan ta konta tambe ku algun kambio pa asina mehorá e kumplimentu ku e deber fiskal na nos pais. Y awe mainta na pia di Hooiberg, Gobierno di Aruba a anuncia e proyecto di embeyecimento di e area di Hooiberg. Den e cuadro di haci e atraccion aki mas atractivo pa nos turistanan, lo renoba varios partinan di e area iconico aki. Hunto cu Aruba Tourism Authority y TPAF lo remodela e mirador existente, como tambe lo drecha e top di Hooiberg caminda lo inclui obranan di artistanan local y internacional den mosaic. E meta ta pa Hooiberg bira un atraccion atractivo, colorido pa local y turistanan. Aldrich Werleman cu e detayenan. A traves di e proyecto Outdoor Amenities a busca manera y fondonan pa embeyece atraccionnan turistico mas bishita na Aruba, tanto pa localnan como turista. Hooiberg ta un di e proyectonan aki cu ta den fase 2, caminda lo realisa varios trabounan pa asina e por ta mas safe y bunita pa tur e bishitantenan. Hooiberg ta conoci como un di e lugarnan caminda cu nos propio ciudadanonan ta bin pa distraccion, pa distraccion sano. Y mi ta hopi contento di mira esfuerzonan cu ta wordo haci door di nos Ministerio di Turismo, Minister Dangui Oduber, conhunto cu ATA, cu TPF, DOW, dep den e caso aki, pa nos por logra upgrade y embeyece e area. Y ohala cu e por atrae ora mas di nos ciudadanonan pa bin akinan bishita, bin cu e muchanan, haci deporte, distraccion of simplemente relaha. Claro, e ta un punto tambe di atraccion pa nos bishitantenan y p'esey tambe nos compromiso pa haciele mas nechi cu ta posibel. Ata, TPEF y e departamentonan di infrastructura a colabora pa proyectonan di e indole aki keda realisa. Minister Dangui Oduber ta delinea cu e proyecto aki lo mustra ora e fase 2 keda cla. Fase 2 cu nos ta anuncia awe lo bira e mehoracion y e drechamento di e trapi for di ora bo ta cuminsa subi Hooiberg te riba e top. Esey ta bay worde full drecha. Tambe nos ta bay percura pa drecha e hutnan completamente. Y ariba lo bira nos ta bay crea un mirador cu bo por cana rond di Hooiberg riba e top di e cero caminda bo tin full un bunita bista riba e bunita naturalesa y bunita bista riba e paisahe cu Aruba ta ofrece. Y tambe nos ta bay percura pa pone mosaic cu artistanan local y tambe internacional pa asina nos por crea un atraccion completo pa turistanan. Esey ta loke ta fase 2 y fase 3 cu ya caba nos a cuminsa discuti y pensa kico mas nos lo por crea kinana pa asina acomoda no solamente nos localnan pero tambe nos turistanan. E intencion ta pa nos por pone espacio pa toilets, pa bañonan, pa asina localnan y turistanan por haci uso di dje y por ta un F&B chikito pa asina por ofrece refreshments pa localnan y tambe turistanan cu ta bishita e area aki. Lo check cua fondonan ta disponibel pa asina por sigui mesora cu ehecucion di fase 3 di embeyecimento completo di Hooiberg. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y den fin di siman a tuma lugar e apertura di Directie Ouderenzaken y aki a entrega permiso na 6 cas di cuido. Den presencia di ministernan di Gabinete Wever 2 a duna sosten na e apertura y proyecto di e Luna di Adulto Mayor. Patrick Everon tin e detayenan. Durante ceremonia di apertura di Directie Ouderenzaken djabièrnè 30 di sèptèmber, a tuma e oportunidat pa hasi entrega di permiso na seis kas di kuido. Minister Ursell Arends a pone komo meta ku promé ku fin di aña tur kas di kuido ku kumpli ku e rekisitonan lo haya nan permiso pa operá. Minister Arends ta splika un tiki mas tokante e inisiativa aki. Kan manera mi a bin ta bisa e Ministerio di Asunto di Adultonan Mayor ku e direksi aki ta bai enfoká pa loke ta trata e kuido i tambe e bienestar general di kada un di nos adultonan mayor i awe huntu ku stakeholdersnan ku tin ku yuda nos pa asina ki nan implementá nos vishon i nos maneho pero tambe koleganan minister i parlamentario tabata tei awe pa asina ki nana ofisialmente nos habri Directie Ouderenzaken i kuminsá traha riba implementá e maneho ku nos tini pa loke ta trata nos adultonan mayor. Nos adultonan mayor a traha i a duna nos e e isla ku nos ta heredá awe, e pais ku nos ta heredá i ta nos kompromiso bèk na nan. ta parti di loke ta trata e ouderenzaken, e maneho y e vision cu nos ta implementando na bienestar di cada un di nos adultonan mayor. Awe tambe nos a desvela e muraya di nos baluartenan, shete baluarte cu a contribui tanto riba e parti social pero tambe riba e parti di con nos isla ta wordo organisa y nos a reconoce nan tambe pa nan contribucion na nos comunidad y den e añanan nos dilanti, den e temporada nos dilanti nos lo sigui reconoce mas di nos adultonan mayor cu ta contribui na e formacion di e pais cu nos tin. Dus. Presente tambe riba e dia aki pa haci e apertura oficial tabata Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes cu ta elabora ariba e contenido di e dia aki. Awe nos ta akinanan pa inaugurá e edifisio ku ta bira ofisinanan di Directie voor Ouderenzaken. Ora ku nos a forma gobièrnu Gabinete Wever-Croes dos, nos a disidí ku nos ta bai pone asuntunan di adultonan mayor den man di un minister espesífiko. Pasobra nos sa ku debí na e vergrijzing ku nos tin, nos mester pone mas atenshon na e nesesidatnan i bienestar di nos adultonan mayor. I mi ta hopi kontentu ku Minister Ursell Arends mes a bin ku e idea aki i ku el a sigui traha riba dje pa asina krea bo por bisa e trankilidat i e bienestar pa nos adultonan mayor. El a bin ku e idea aki no djawe, tin basta tempu ta trahando riba dje, nos tin un aña den gobièrnu awor. Pero ora bo ta bin ku un idea so, un vishon so, anto bo no tin akshon, e ta nada. El a pone akshon tras di su palabra i no akshon so, pero hopi kurashi i hopi determinashon pa awe nos ta asina leu ku nos por a habri e ofisinanan di Directie voor Ouderenzaken. Direktora di Stichting Hospice Atarni, ku a forma parti di un di e seis kasnan di kuido ku a risibí permiso, a keda sumamente kontentu ku e logro aki. Nos a echt pidi permit pa nos por exploit un hospice na Aruba. Segun ley nos ta cay bao e cas di guido cu eigenlijk nos no ta, pero tur cas di guido na Aruba nan mester un permit pa traha, no? E ora ey nos tambe mester un permit y nos a haya oficialmente di nos Awe, dus nos ta hopi contento cu esey. Minister Geoffrey Wever y Minister Endy Croes tambe tabata presente na e ocasion y ta comparti algun palabra tocante e iniciativa aki. Hopi bunita e proyecto awe. Contento pa wak cu Minister Arends a cumpli cu su compromiso pa duna atencion real na nos grandinan y adulto mayor y desde un inicio Partido Raiz tabata interesa pa bin cu un ministerio dirigi na e adultonan mayor y cu esaki Minister Arends a duna contenido real na e compromiso ey pa duna atencion na nos grandinan, nos adultonan mayor cu pa hopi aña a percura pa a construi e pais aki y ta na su lugar pa nan haya e debido atencion y e sosten cu nan merece. Lugar cu a wordo construi manera nos a comprende durante discursonan desde diesnuebe dies, hopi aña e lugar aki tin. Masha hopi departamento di gobierno a haci uso di e lugar aki hasta gezaghebber nos por a comprende y awor aki tras di e vision y e curashi cu colega Ursel tin a conclui esaki den un proyecto bunita bek. Ami ta Patrick Iveron pa Telenoticia. Y siguientemente Minister di Turismo y Salud Publico ta repasa tur loke a pasa den e siman cu proyectonan cu ta cay bou di e ministerio di Minister Dangui Oduber. Entre otro conferencianan cu a tuma lugar riba Dia Mundial di Turismo, varios bishita na hotelnan como tambe e lansamento di e website nobo TPAF. E siman ku a transkurí tabata un otro siman eksitoso di trabounan di Ministerio di Turismo i Salud. Nos a habri siman ku e apertura di Dia Mundial di Turismo kaminda tabatin vários keynote speakers i tambe nos a splika di nos maneho, nos vishon i tambe e rekuperashon sumamente eksitoso ku Aruba ta eksperensiando, e di dos pais na mundu ku a rekuperá asina lihé for di su turismo. Sigur nos ta kontentu i orguyoso di esaki. Atardi Nos a tabata te presente na e Cruise Symposium, kaminda nos a duna un splikashon di e ultimo desaroyonan i kon turismo krusero ta desaroyando, kaminda nos ta bai proyektá ku nos ta sere aña ku un rekuperashon di 80%. Tambe nos tabata di bishita na Playa Linda, un bishita hopi ameno, hopi plasentero, kaminda nos a haya un rekorido, un splikashon di nan grado di okupashon, di nan RevPAR i tambe di nan plan di invershon. Nos a bishitá tambe Divi den e ballroom kaminda nos a duna rekonosimiento na un gran kantidat di empleadonan ku ta traha den e industria i nos a gradisí nan pa tur nan añanan di servisio. I tambe finalmente nos a lansa e rebranding di TPEF i tambe e website di TPEF kaminda nos lo pone tur e proyektonan di un manera habrí i transparente kompartí tur e informashon ku komunidat di Aruba. Den nos segmento di suseso djadumingu ultimo kuater persona fayesé den aksidente di tráfiko i insidentenan den un fiesta. Tambe na Kòrsou un siklista a fayesé despues ku un outo dal e persona i kore bai lag'é na e sitio. Siguientemente nos sekshon di suseso. Djadomingo mainta un aksidente fatal a keda registrá na Cerro Colorado, unda lo mester tin vários persona i tambe un baby ku no ta dunando señal di bida. Aki ta trata di un Nissan Skyline i un Chevrolet kolor kòrá. Bosero di Kuerpo Polisial Lito Laclay tin e siguiente informe di e aksidente fatal aki. En berdad un tiki prome cu Djesinor Mel ta dentro via Central Post cu tin un accident frontal aki un bisa den prome ke bocht di Cerro Colorado. Mesora cu patruya yega ter plaatse ya Central Post a haya prome Mel en caba cu practicamente tin tres tres persona cu no ta duna señal di bida. Di cual nos wak nos tras ora aki tin dos mayor di edad y un practicamente un baby tambe cu un rato pasa dokter de Cuba a constata morto. Dus Djesinor y 28 dokter de Cuba a constata morto di tres persona. Si mi no ta kiboká, tres persona a wòrdu hibá ku máksimo urgensia pa hospital, di kual un di nan lo ta krítiko, ku mi papia ku di kolega den ambulans. Dios laga ku tur kos bai bon ku nan i nos logra salba e restonan ku a bai hospital. Shete, ocho i nuebe. Dus moto number shete, ocho i nuebe. Lamentablemente siman pasá nos tabatin number seis na Waterfalls Boulevard i esaki nos tin shete, ocho i nuebe. Wak, no ta algo fácil. Forsa na e famia na e momentonan difícil aki. Anos di Cuerpo Policial nos ta zorg pa e slachtoffer take care di nan. Nos ta zorg tambe pa, por ehempel, nos coleganan di Cuerpo Policial lo tin un opvang pa nan. M'a papia cu coleganan di brandweer cu haci un tremendo trabou. Ya, lastimamente cu ora ora nan a bay over pa habri auto ya no tabatin señal di bida. Dus tur hende a haci nan maximo esfuerso pa atrobe purba salba bidanan. Esey tabata nos tarea akinan. Lamentablemente tres bida nos no por a skapa i ku Dios su poder si nos a skapa e resto ku ta a yega na hospital. Sí, awor aki si bo wak bon e departamento tekniko di kuerpo polisial ku ta aki nos na man robes di nos ta bezig ta hasi e medinan. Mi por bisa tambe ku e shofùr di Skyline a nan a tèste pa loke ta alkohòl. Probablemente lo e investigashon mester saka afó presis kiko a pasa. El a tèst positivo pa alkohòl. Kuantu alkohòl den e kurpa si mi no sa. Si bo wak bon, bolbiendo bek, BFTO ta bezig ku e midimentonan konhuntamente ku e departamento di tráfiko, un djis e fiskal ku ta bin ter plaats ku enkele ta leider di e onderzoek aki ku ta bai definí kiko lo bai pasa. Kiko a pasa presis, ken ta fout, ken no ta fout, esei ami no sa awor aki, investigashon mester saka afó. Úniko kos ku mi tin awor aki, un nasi 86, un 87, e baby mi ta kalkulá rònt di tres aña, esei so mi tin awor aki, nos ta bezig ku e familiarnan pa pone nan altura, famway. Ta e úniko ku mi tin awor aki. Mi no tin e nòmbernan kompleto, mi ta laga slachtoffer hasi su trabou, pone e famia kompleto na altura i despues mi ta mi ta saka e nòmbernan. Lamentablemente dos ruman muhé si esei mi por bisa i un di nan e baby ta un di yu di un di nan. Manera por wak riba imágennan, por tuma nota di un aksidente frontal ku basta daño material. Di manera bosero Lito Laclay a indiká, e shofer di e Nissan Skyline lo mester ta bou di influensia di alkohòl. Polis di tráfiko huntu ku departamento forensiko i tékniko di polis lo hasi nan investigashon pa saka afó presis kiko por a sosodé. Nos di Telenoticia y Telearuba ta manda un palabra di condolencia na e famia di e fayecidonan. Djadomingo mainta pa mas o menos seis or y cinco, central di polis a keda informa cu un persona lo a haya problema di un pool na un kas na Palm Beach. Un ratu despues ku e promé melding, a drenta un otro melding for di hospital ku a trese un mucha hòmber ku no ta duna señal di bida i ku aparentemente a hoga den pool. Mesora sentral di polis a despachá un patruya di polis pa hospital i aki seis ora i 42 di mainta, dòkter a konstatá morto di Daniel Perez, nasí na Aruba di 24 aña di edat. Momento ku e agente polisial a yega na e dicho kas na Palm Beach, a tuma nota di varios bòter di alkohòl indikando ku tabata tin un fiesta. Reshèrsnan di Distrito di Nòrt i Departamento Tékniko di Kuerpo Polisial a presentá na hospital i tambe a bai na e kas na Palm Beach. Debí ku tin informashon ku e hóbennan aki tabata hasi huega di ken por a wanta rosea boi awa. Reshèrsnan i Departamento Tékniko di Kuerpo Polisial lo hasi nan investigashon nesesario ku e kaso aki. Djadomingo mainta na nos hermana isla Kòrsou, Kuerpo Polisial di Kòrsou a keda informá di un hòmber bentá banda di kaminda sin señal di bida. Nos koleganan di Telecuraçao tin e siguiente informe di e suseso aki. Ta asina aki ku aproksimadamente 33 minüt pasá di shete, sentral di polis haña un notifikashon ku lo mester tin un hòmber drumí kantu di kaminda ku no ta dunando señal di bida. Nos a despachá nos unidatnan na e sitio, a yega kinana en bèrdat a konstatá un hòmber i un tiki mas leu nos a konstatá tambe un baiskel kantu di kaminda i tambe nos a mira den e sitio ku tin markanan di brek ku ta indiká ku posibelmente lo por tabatin un aksidente a tuma lugá. Dòkter di polis a konstatá morto kuarto pasei nuebe awe mainta, anto na e momentonan aki nos ta full swing ku e investigashon. E persona aki ta un siklista profeshonal òf ta un hende riba un baiskel partikular? No, na e manera ku mi ta mir'é bistí no por ta trata di un siklista profeshonal. Boso no tin niun aksidente registrá, CRS, nada den ora di mardugá ku por len ku e kaso aki? Te asina leu ku ta konosí, esei no ta e kaso. Un hende hòmber ta trata di dje tò? Ta trata di un hende hòmber ku te na e momentonan aki nos no a identifiká ainda. Y nos ta bolbe cu explicacion di mediador riba situacion di Post Aruba NV. E muchanan ta contento cu e inicio di Innovation Camp. Telenoticia ta back mesora. Bo por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi hèp bo Wèl ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi Hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo Hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Post Aruba NV ya caba pa varios simannan ta na mesa pa purba resolve e situacion cu un contracto colectivo pa loke ta trata e aumento di salario anualmente. Esaki ta despues cu ful e situacion ocasiona pa e pandemia na unda e trahadornan mester a entrega parti di nan salario na e compania. Mediador di gobierno Anselmo Pontilius ta splica e detayenan cu e situacion actual na postkantoor. Ta asina cu post ya nos tin varios simannan caba na mesa, ya cu bo tin dos parti, uno ta cu for di e ultimo dos aña tin e discusion ariba parti di e contrato colectivo cu ta aplicacion di aumento general cada januari. Logico post manera hopi empresa estatal a pasa den basta y ta pasando hopi dificultad na momento cu e trahadornan mester a entrega parti di nan condicionnan di trabou y 5% directo di nan salario. Meskos ku empleado públiko, e trahador di pòst tambe a haya den su salario bèk e 5%. Ariba ainda e tin entrega riba su vakantie-uitkering i su yam'ele bonus. Loke a pasa na 2021 e ora ei, e kompania a bisa finansieramente no ta responsabel pa mi dun'é, pero finalmente a akseptá tambe e proposishon di mediador di gobièrnu i a paga un suma ekivalente solamente ke no a bai den salario i a duna e trahadornan un suma di plaka. E mesun proposishon tin riba mesa, e trahadornan a rechasá esaki, kual ta nan bon derecho di rechasá, i e trahadornan ta bisa no, mi tin un akuerdo legal ku bo, pues kumpli ku mi oumento general di salario. Bon, esei ta keto bai den diskushon i aparte ku si e partidonan ta negoshá un kontrato kolektivo nobo entrante yanüari 2023. Ya e kompania manda su karta kaba, pues enan tin un otro punto ku lo tin ku atendé kuné, pero tin ku resolvé esaki pasobra e ta un punto serio di diskushon riba mesa. Na promé instante ta ta tin pendiente pa warda e asina yamá doorlichting di e empresa, pero e trahadónan ta bisa ku nan sindikato Doorlichting of no, ami tin mi ta reclamando un derecho segun mi contrato colectivo cu a vence caba. Y esey ta un punto cu den reunion mañana mainta cu e partidonan hunto cu minister lo mira con lo por sali for di dje. Pa motibu di kambionan ku a tuma lugar e último añanan, hopi kompania ta haya nan mes ku retonan pa sigui duna servisio òf bende produktonan ku ta kustumá kuné. Pensa riba e kantidat di pòst ku ta wòrdu partí rònt via papel a baha drástikamente Òf kartanan awendia ta wòrdu mandá elektróniko. Mediador di gobièrnu Anselmo Pontilius ta splika tur tokante esaki. Ta importante pa sa tin 82 trahador, pòst manera hopi kompania haya nan ku kambionan brutal den kual parti di nan servisio ya den sektor privá a wòrdu asumí. Tambe tin keho ku e propio gobièrnu ku ta akshonista 100% a perkurá parti di e bolo a bai pa otro kompanianan privá. Pero pòst den su totalidat a bai ta perdiendo un kantidat di entrada pa entre otro servisionan ku nan tabata duna ku praktikamente servisionan ka desaparesé. Si antes por ehèmpel bo ta ta haya un kantidat di nan ta parti resibo di awa koriente, awendia ta elektrónikamente esaki nan ta pa no papia mes di karta. Pues e análisis ei ta mustra Ta kon bo por transformá e pòst aki den ki tipo di servisio pa públiko ku e ta rendabel i ku e ta gana plaka. Pues esei ta e punto i den kual te awor aki nan gobièrnu ta supsidiá un suma anual i lógiko e e análisis ta ku e públiko ta ku ta kua ta e servisionan prinsipal ainda ku ta sigur klave pa e públiko pero tambe kon bo ta Cambia e compania di tal forma cu e ta keda competitivo y e por carga e peso di 82 trahador. Den luna di òktober Centraal Bureau van Statistiek lo kuminsá ku un enkuesta pa mucha i hóbennan. Tamara Rasmijn di CBS a komentá ku e enkuesta aki lo enfoká riba diferente tema i interes den e grupo di mucha i hóbennan. Ademas el a agregá ku ta den buska di enkuestadornan pa por kondusí e enkuestanan aki komo tambe mester sigui sierto rekisitonan. E ta elaborá mas. CBS tin un enkuesta pendiente pa e aña aki ainda, dus esaki ta trata enkuesta di hóben òf ya mucha i hóben. Esaki ta kuminsá dia dieskuater di ougùstus i e biaha aki nos ta buskando enkuestador atrobe, so nos ta bai eigenlijk Riba kaya bek, des e tellersnan ta subi kaya bek. Den e kaso aki e ta un enkuesta ku ta focus riba mucha i hoben. Nos ta ripará ku e ultimo tempu ta tin ègt hopi nesesidat di data pa lokual ta trata mucha i hoben. Mi por bisa in corto eigenlijk, e encuesta ta encera diferente tema, dus nada mas informacion di e muchanan, pero bo tin e parti di educacion pa e hobennan cu ta traha, bo tin e parti di relacion cu nan mayor, bo tin gaming, dus e ta un encuesta basta amplio cu nos a purba eigenlijk di pone diferente tema of topiconan cu nos sa cu tin Interes pa data oke. Depende edad cierto preguntanan ta worde haci. Des man bisa un mucha no lo haya pregunta di labor. Y nan nos ta cuminsa por ehempel puntra esunnan cu ta diescuatro plus cu eigenlijk por cuminsa traha. Nos esey ta depende edad e temanan of e topiconan ta cambia ora. Nos ta buscando encuestadornan part time. Normalmente nos ta ta pidi encuestador full time, pero mirando cu bo mester eigenlijk di e mucha of hoben e tempo pa un Teller, manera nos ta yama nan, traha ta despues di atardi. Dus eigenlijk e teller mester available entre cuater or pa ocho or. Pasobra manera mi bisa bo tin cu haya e mucha na cas y den caso di un menor edad semper un mayor of un voogd mester ta ey presente cune. Nos por bisa e requisitonan ta un di nan hopi importante ta traha cu un tablet. Esaki ta un esencial pasobra tur cos Encuesta ta digital. Nos por bisa tambe skirbi y lesa papiamento, ingles, hulandes. Dus tur nos ta inclui e encuesta den tur idioma, depende e preferencia di famia, ta kies e idioma cu nan ta desea. Edad ta por lo menos binticinco aña. Tambe un importante ta mester residente di Aruba y tin un persoonsnummer, so cuadra cu e Pa e pago sin un persoonsnummer bo no lo por ricibi esaki. Un rijbewijs valido y un medio di transporte propio. Y tambe nos tin un training obligatorio den cual normalmente nos ta splica tur e preguntanan, dos pasa cu tellersnan un pa un pa asina nan tambe por splica e hogarnan si ta necesario y tambe e parti digital mes tambe, no, dus con e programa ta traha. Y manera mi a bisa, disponibel part-time durante e periodo di diescuatro pa binticinco di october. Dus nos meta ta pa caba encuesta den cuatro siman. Ya cu nos ta acercando na fin di aña, dus nos no ke bay hopi leu den december. Y tambe disponibel pa traha den siman, manera mi a bisa atardi, anochi y den weekend tambe. Awe a cuminsa na Imelda Kleuterschool e Innovation Camp organisa a traves di Futuro. E muchanan ku ta partisipá lo siña tokante di inovashon durante e vakansi aki. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a bishita e skol pa mira kon esaki ta bayendo. Awe a kuminsá e Innovation Camp ku nos ta organisá atraves di Futura un biaha mas pa nos muchanan durante di vakansi por tin algu ku nan por hasi ku tin di aber ku inovashon. Awe ta konhuntamente ku Imelda Kleuterschool, pues aki na Imelda Kleuterschool e ta tuma lugá i m'a pasa pa mira kon e camp ta bayendo, manera mi ta purba hasi tur biaha ku tin un camp asina. E muchanan ta hopi entusiasmá. Mi ke gradisí Futura pa e trabou grandi ku nan a hasi pa logra esaki. Tambe ipa, pasobra bo ta mira ku ta e estudiantenan na ipa ta kinanan pa yuda ku e aktividatnan. Awe nos a topa tambe un tim di Aruba Aloe Band, pasobra e muchanan a siña traha bon. Awor aki nan ta hasiendo un ehersisio huntu ku un dosente di International School riba e tema di físika. E ta un wega ku nan tin ku hasi ku un webo ku no ta herbí i nan mester laga e kai di un altura i mustra ku e no ta kibra. Pues e muchanan ta hasiendo tur nan máksimo esfuerso pa protehá e webo den e kaso aki nan i pa nan siña mas di gravedat i tur lokual ku impakto di físika ta den den futuro tambe pa nan mes. Asina ful e siman aki nan tin diferente actividad y mi ta spera cu e muchanan por pasa un momentonan hopi hopi agradabel. Y un djis aki apertura di un lugar di muebles nobo y unico na Aruba. Tambe e ultimo tipsnan pa e mihor seguro den e segmento di Guardian Group, Sacami for di duda. Nos tin tur esaki, asina nos bolbe. Nos ta muchanan ku ta krese sabí. Nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par. Tra tras par pa yega na tur kos. Asina. no kambia nos kustumber di konsumí, nos lo kousa daño irevisibel na nos medio ambiente. Vinkulá kresementu ekonómiko na degenerashon di nos medio ambiente no ta un opshon. Paga tino ku konsumo di produkshon sostenibel tambe ta kontribuí den forma supstansial na frena pobresa i transishon pa ekonomia ku ménos emishon di karbon den atmósfera. Mas produkshon di kuminda lokal lo aportá na nos siguridat di nos kuminda i nos ekonomia. Ami ta Darryl Colman. Ban krea siguridat di kuminda awe pa e futuro generashon. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. E cosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No comprende mi robes, mi no ta liber di preocupacion, pero mi sa cu mi no tin tempo di perde. Recuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa descubri, pais pa bishita, un futuro generacion pa guia cu amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi cara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Happy Island Furniture ofisialmente a habri nan porta, un negoshi ku diferente artíkulonan pa bo kas. E produktonan aki ta traha na Merka. Crystal Balseca ta konta nos un poko mas di e negoshi aki i tambe kua ta e produktonan ku ta optenibel na Happy Island Furniture. Nos ta ofrece e pueblo di Aruba bedroom set, living set, outdoor set. E tur articulonan cu nos tin ta di madera. Nos nos ta enfoca mas tanto cu productonan di material recicla. Nos tambe ta ofrece e pueblo di Aruba e sistema de credito. Aparte di nos, nos ta traha tambe cu Total Finance y Island Finance. E sistema de credito ta bay de 12 luna te 24 luna. E Leo Way Plan e ta bai de 6 luna, de 3 luna pa 6 luna y e no tin costo adicional. So, mi ta invita e pueblo di Aruba pa pasa acerca Happy Island Furniture. Nos tin ta available pa ayuda boso y bo por tira, boso por tira un bista riba tur e productonan cu nos tin. Nos ta habri de djamars pa djasabra di dies or pa shete or y djadomingo di dies or pa cuater or. Nos ta ubica na Caya Taratata 11. Pa un persona sinti un protekshon kompleto na momento di subi un outo, un seguro ta indispensabel i no duda mes pa skohe e mihor seguro pa bo outo di Guardian Group. Gina Dijkhoff di Guardian Group ta bisa bo pakiko un seguro ta importante. Pakiko ta importante pa tin un seguro di outo? Un seguro di outo ta importante paso ta obligatoriamente pa lei pa tur vehíkulo ku ta subi kaminda ta sigurá. Esaki ta pa bo propio protekshon pa daño ku bo por hasi nun otro, kual por ta daño material òf inmaterial. Helping you take care of the things you care for. Si tin cualkier pregunta, mester mas informacion tocante seguro, por tuma contacto cu Guardian Group via WhatsApp 738 3100. Y televidentenan nos kier a informa cu e Mega Plus Jackpot a bira seishen mil florin pa djamarsa awo. E premio di Mini Mega ta cuminsa na 450 mil florin y cu solamente dos florin mas bo tin chance di bira e feliz ganador djamarsa awo di seishen mil florin cu e Mega Plus. Tambe ta den wega, gana cu Lotto e loteria di Aruba. Y televidente ora nos bolbe nos kier a informa bo cu nos tin mas noticia, entre otro nos tin nos segmento internacional, por lo menos 125 persona a fayece den un tragedia na India. Ademas medaya di oro pa Aruba den deporte di natacion den Weganan Suramericano Asuncion 2022. Nos ta bek mesora. Durante e temporada aki bo ta wak krans di Pasko tur kaminda, na bentana, na porta, na kurá, Pero kon e krans aki a bira un símbolo di Pasko? Krans ta parti di un tradishon antiguo data den komienso di sivilisashon unda ku e sírkulo di krans ta simbolisá inmortalidat. Atraves di historia, krans a wòrdu asosiá ku bida, rehuvinashon i renovashon. Originalmente tabata bisti krans na kabes, nèk òf heup. E griegonan tabata otorgá nan atletanan ku a gana kompetensia. E romano tabata bisti e krans manera un korona. Awendia e uso di krans en general i mundialmente konosí tin konekshon ku Pasko i kristianismo. E forma rondó di e krans ta simbolisá bida eterna i amor infinito di Dios. Den siglo diesseis, E krans tabata traha tradishonalmente di blachi bèrè i bèris kòrá ku ta representá e korona di Hesus i sanger ku a deramá. Durante temporada di Advent riba e krans ta pone kuatro bela, tres kolor biña i un kolor ros. E promé bela ku ta sende ta biña, ku yama e bela di profesia i ku ta simbolisá speransa. E di dos djadumingu di Advent ta sende un otro bela biña ku yama e bela di Bètlehem, ku ta simbolisá amor pa próhimo. E bela ros ta sende e di tres djadumingu di Advent, ku yama bela di kuidador di karné, òf pastor, i ta simbolisá alegria. Pas ta loke e último bela kolor biña ta simbolisá i yama e bela di angel i ku ta sende e di kuatro djadumingu di Advent. Tin biaha un di sinku bela blanku ta añadí meimei di e krans, yama e bela di Kristu i ta sende 24 di desèmber anochi i ta simbolisá e binimentu di e lus di Kristu. Pa otro hende, e krans di Pasku no ta nifiká nada religioso, pero mas bien ta simplemente un dekorashon. Awendia, e krans ku ta kolga na un hende su porta ta simbolisá invitashon di Hesus den e persona su kas òf invitá e spiritu di Pasko den kas. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Landadó Mikel Schreuders ta hasi historia pa Aruba na momento ku e ta konkistá Aruba su promé medaya di oro den e Weganan Suramerikano Asuncion 2022. Mester bisa ku ta promé biaha ku Aruba ta logra un medaya di oro den e Weganan Odesur. Mikel a marka un tempo di 49.82. Henter e delegashon di Aruba a selebrá e viktoria di Mikel en grande ku grito i aplauso. Mikel, hopi pabien mes. E prome medaya di oro pa Aruba den e weganan Odesur ever. Kon bo sinti bo y naturalmente kiko esaki ta bisa bo? Ya claro, mi ta sinti mi hopi orguyoso cu mi a logr'e. Ora mi a drenta e competencia bo sa, mi mi tabata e preparacion cu mi a haci, mi a sinti bo sa esaki ta un un doel realistico, pero awor cu mi tine e ta manera un relief chikito, manera ok. Nos a hacié, nos tin e medaya, anto ya, hopi feliz di di gana e medaya aki. Conta nos e landamento, con el a start y naturalmente e acabado cu ta ta un hopi bon. Wel eigenlijk, ya, ora mi a start, mi a start segun mi lane shete, mi no por a echt wak niun hende, pero mi kere mi a sali bon pasobra e e dos gainan banda di mi ta patras, anto ya, mi sa cu mi cu mi di dos cincuenta ta esun mas sterke di mi, so bo sa mi a bira. Mi a bisa ok esaki ta di mi, let's go home, anto ya, djis wara tur nos yega medaya. E ta e ta e ta increibel, nos nos a grita so, nos a nos a grita so, esaki ta prome biaha den e weganan Sur Americano anto oro den natacion, Mikel tabata y e ta tremendo. Y no lubida nos ta na Paraguay. Ta tin un atleta di Paraguay tambe. Nan tur ta anima otro y Aruba como isla chikito para den tur e nan e atletanan ey e ta un un satisfaccion enorme. Pabien. Danki, pabien na nos tur, pabien na Sigur cu si, Aruba. pabien na Aruba. Comité Olimpico Arubano tin un delegacion actualmente na Encarnacion, Paraguay, tambe pa e Weganan Suramericano Asuncion 2022. Djadomingo ultimo Jos van Aanholt, cu ta competi den Ilca shete, a mira accion riba e prome dia di competencia den e deporte di vela. E ta elabora riba su prome dia di competencia y ta continua full den e siman. Uh, first day here in Encarnacion. Uh, four days uh, left to go. Um, tough, tricky day. So on the first race, I was in a good position. And uh, I made a bit of a mistake where I hit uh, a bush in the water and it got stuck under my boat. And lost a lot of places with that. And uh, eventually I got it off. Um, so I finished eighth in the first race. Second race uh, off to a better start, uh, was in second position for a big, uh, big period of time. And it's very close racing in this fleet, so everybody's very close to each other. And uh, that makes it, yeah, makes it very fun and interesting. Uh, lost a bunch of places in the second upwind uh, because we had a lot of current here and I had to kind of manage that and finished uh, seventh. Hopefully it might still improve a bit because we have a lot of uh, protests also coming up. Um, so let's see, hopefully a better day tomorrow and um, four days left, so a lot can still happen. And um, yeah, happy that we got two races in and uh, let's uh, make the best out of it for the remaining four days. Resientemente Copa Miguel Martinez a inicia dia prome di october y mayan cuater di october lo termina. Un campeonato organisa dor di SV River Plate unda cuater team di futbol ta participa. E copa worde dedica na Miguel Martinez debi cu su persona a dedica hopi na e team di SV River Plate. Jossy Maduro, organisador di e campeonato ta elabora mas. Nos ta expect cu e lo bira un campeonato cu e muchanan tin ta haya experiencia di conoce teamnan nobo, pasobra nos campeonato mes no a cuminsa ainda, e ta un bon e ta un bon training pa e teamnan cu ta invita awokinan di U17, division U17. Despues lo nos kier sigui cu e copa aki pero den mas division pasobra peticionnan t'ey pa di Kòrsou i mas club di Boneiru pa bin Aruba pa e kampionatonan aki. Anto esaki ta un proof pa nos hasi el, anto despues pa nos por sigui ku mas otro teamnan djafó. Kiaman tur team ta hunga un wega kontra otro, tur team ta topa otro, e dos proménan, kiaman e promé ku e di dos di tur e teamnan ta hunga final, anto e otro dosnan hunga terser ku kuater lugá ku lo tuma lugar djamars. Loke ta pasa ku e tabata na nos vèlt. Na River Plate, pero debi n'e tempo nos haya nos ta bin te Yara, nos sa cu Yara ta un tiki leu, pero nos ta spera cu e weer por coopera cu nos por bay bek na nos cas y caminda cu ta un tiki mas central pa tur hende bin, pues esey ta e main focus pa nos tinele na River Plate. Si, nos ta nos ta gradici full e e comision, e directiva di River Plate cu a traha Incansabel pa esaki. Mi kier a gradici nan cu ora cu mi a presenta nan e proyecto y nan a tuma e man habri. Anto ya, nos ta gradisí tur hende, pa mi no lubidá ningun, tur hende ku a yuda pa esaki. I ya, nos ta look forward pa e bira un torneo eksitoso. I den nos sekshon di farándula p'e siguidornan di e salsero Marc Anthony, nos koleganan di Latina na Peru a manda nos un reportahe di e artista su Viviendo Tour mas resien na Lima. Einan Marc Anthony a laga fanátikonan den trans ku su éksitonan mas popular. Marc Anthony a habri konsierto ku Payá Voy. Komo parti di su gira Viviendo Tour, fanátikonan a gosa di tur e éksitonan di e artista puertorikeño aki. Den euforia, fanátikonan ta kompartí kua ta e kantikanan di Marc Anthony ku mas nan ta gusta. No me saliste cara, es mi canción favorita. ¿Por qué? Bueno, la que me dedica mi esposo. No me saliste cara. Tiempo de las 3 de la tarde esperando. Pero, vale, la pena, vale, la pena. Yo la espero desde los 10 años. Desde los 10 años eres fanática de Toda la vida. ¿Cuál es tu canción favorita? Tu amor me hace bien todas. Fanátikonan a yega for di tur parti di Perú i kanta huntu ku e artista. Un i tur ku a asistí a keda satisfecho ku un magnífiko konsierto di salsero Marc Anthony. Den un segmento internashonal, mundu di futbòl ta den shòk despues ku wega di futbòl na Indonesia a kaba den tragedia kaminda por lo ménos 125 persona a fayesé. Ademas, Jair Bolsonaro i Lula da Silva lo buska pa gana e presidensia di Brasil den e di dos buelta, ku lo tuma lugá riba djadumingu 30 di òktober. E presidente Biden i su kasá Jill Biden ta bishitá Puerto Rico awe pa evaluá e dañonan ku horkan Fiona a laga atras. Fabiola Angele Hernandez tin e siguiente detayenan. As the stories begin to emerge from the football stadium on Saturday night in East Java, Indonesia, it is just more and more heartbreaking. First, the survivors who say they are traumatized by what they went through, fleeing in panic when this clouds of white smoke, which turned out to be tear gas from police officers. That's now under investigation, by the way, why the officers were equipped with tear gas and why they used it on the, the fans inside a stadium in violation of FIFA guidelines. FIFA, of course, the governing body for global football, but also the, the panic of, of people, you know, all racing towards an exit and then getting so packed together that they couldn't even breathe. And in fact, suffocation is one of the causes of death for the at least 125 people who were killed. And we have new information about how old they were. At least 32 of them were children. The youngest death, three years old. The oldest, 17 years old. 24 boys and eight girls. There are also children who remain hospitalized, and officials are now saying that they will need trauma healing, they'll need treatment. They're going to need a lot of assistance moving forward because some of these kids may have lost their parents or they may have lost a brother or sister. And in fact, at some of the funerals today for a couple of teenagers who were killed, their siblings were talking about the horror that they witnessed. One witness describing the stadium looking like a war zone, saying there was so much screaming and explosions, it felt surreal. The Indonesian soccer club president says that his team will take full responsibility for this. Meanwhile, the police in East Java, the police officers who were there, who were tasked with security, they are launching an internal investigation into the 18 officers who were equipped with tear gas at the match, and they're going over closed circuit video. They say that fans who committed acts of violence will be punished, but that the police officers are also going to be closely scrutinized here. Meanwhile, the funerals, the memorials, the vigils, and the investigations continue. Hoy ya volvió a la normalidad, hoy jornada de lunes después de una intensa jornada electoral este domingo donde los dos favoritos quedaron muy ajustados en los resultados después del escrutinio con el 48% de los votos, Lula da Silva la delantera y con cerca del 43%, un poco más de los votos, Jair Bolsonaro en segundo puesto. Pues bien, esto fue una sorpresa, pues las encuestas daban por ganador en primera vuelta a Luis Ignacio Lula da Silva, por lo que el candidato y presidente Jair Bolsonaro ha dicho que las encuestas son una mentira y por eso representa un triunfo en esta primera vuelta para él y para sus seguidores. Ahora lo que se espera es un cambio en la campaña de ambos candidatos. Por su parte, Lula aseguró que va a viajar por todo el territorio nacional para conquistar el voto de esas personas que todavía no se han decidido. También Jair Bolsonaro aseguró que en la segunda sí va a ganar estas elecciones, ambos muy convencidos del triunfo que tendrán el próximo 30 de octubre cuando se van a volver a medir en las urnas. Entre tanto, los ciudadanos aquí están muy divididos, muy polarizados. Algunos todavía no tienen claro su voto ante este panorama que muchos no se esperaban. También en el mundo varios mandatarios han reaccionado. Por, por su parte, el presidente de Colombia, Gustavo Petro, felicitó al candidato y exmandatario Luis Ignacio Lula da Silva por este triunfo en esta primera vuelta. Hasta muy tarde celebraron los seguidores de Lula en la avenida Paulista, la avenida más emblemática de esta ciudad, del centro financiero, allí con música y pantallas grandes, arengas con cantos, celebraron que ganó en esta primera vuelta. Y por su parte, los seguidores de Jair Bolsonaro en Río de Janeiro, la ciudad del presidente, también celebraron hasta altas horas de la noche, como bien lo saben hacer los brasileños. Estamos atentos a la información que se desarrolla aquí y qué le deparará a Brasil con el nuevo presidente que se definirá en el segundo turno el 30 de octubre. El presidente de Estados Unidos, Joe Biden, y su esposa, la primera dama, han llegado aquí al aeropuerto Mercedita, en la sureña ciudad de Ponce, en el contexto de una visita para evaluar el desastre ocasionado por el más reciente huracán. La llegada de Biden se dio a eso de las 2 de la tarde y desde allí comenzó una apretada agenda que tiene que incluir varias visitas oficiales, principalmente aéreas, para ver de cerca los daños ocasionados por el huracán. Esta visita, que de por sí se trata de una corta, se ha reducido aún más con la amenaza de lluvia torrencial, según se supo por parte de miembros de la Policía de Puerto Rico. La llegada de Biden se da además eh, junto a la de otros funcionarios del gobierno de los Estados Unidos, como el portavoz de FEMA, la Oficina Nacional de Desastres, y la promesa de una asignación de 60 millones de dólares con carácter de urgencia para la reparación de puentes y vías aquí en la isla. Esto se da en momentos en que los alcaldes y el gobierno local están haciendo un llamado a FEMA y al gobierno de Joe Biden para que acelere el desembolso de los fondos de emergencia. Esto porque, de hecho, desde el huracán María hace cinco años todavía, muchos de los fondos de emergencia asignados entonces todavía no se han desembolsado. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Ángeles Hernández. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz nochi, te mañan.